Seisan Tallinna raekoja raesaalis, kus sajandeid on raeherrad mõistnud õigust. Siin raesaalis on Johann Akeni maalid, mis kujutavad kõik piiblist seene, kus on ühel või teisel moel juttu õiguse mõistmisest või kujutatud kohtumõistmist. Minu selja taga on üks nendest maalidest, kus on piibli apokriiva raamatute hulgast Danieli raamatu lisa valitud ja sealt tuntud seen Susannast. Susanna oli abielus ühe Paabeli rikka mehe Joojakimiga. Ja sellel Paabeli mehel olid ka kaks kohtumõistjat, kes tema kojas elasid ja kelle juures rahvas käis küsimas õigust. Need kaks kohtumõistjat aga olid mõlemad ka Susannast sisse võetud ja luurasid tema järele, kui ta käis ilusas aias suplemas ja pesemas. Ning nad asusid Susannat ahistama, kui kasutada tänapäevaseid mõisteid. Ja nad pakkusid Susannale, et ta oleks valmis neile alistuma. Vastasel juhul nad süüdistavad teda abielu rikkumises. Kuna Susanna ei olnud nõus ja tõstis häält ja hüüdis abi järele, siis abiga tuli ning see, mida kaks kohtumõistjat, kes olid määratud tegelikult inimestele õigust mõistma, need kaks kohtumõistjat ka asusid Susannat süüdistama vale süüdistusega tema mehe Joojakimi ees. Siin pillil ongi kujutatud seda, kuidas Joojakim istub oma trooni peal. Tema kõrval on need kaks kohtumõistjat, lisaks on seal rahvas, kes on tunnistajaks, ning on ka Susanna, aga me näeme pildi keskel ka ühte noormeest, kelle nimi on Daniel. Nimelt oli see noormees Daniel teadlik, et kaks kohtumõistjat tahavad Susannat karistuseks või kättemaksuks, et ta ei olnud nõus nendele alluma. Neid teda süüdistada. Ja Daniel ütleb kohtumõistjatele, et te olete andmas valetunnistust Susanna kohta. Sest mõlemad mehed rääkisid loo, kuidas Susanna just nimelt selle noormehega oli tegelikult aega veetnud seal aias ja kohtumõistjad ütlesid, et nemad on need, kes sattusid peale Susanna abielu rikkumisele. Daniel palub, et mehed tuleksid ükshaaval sisse ja annaksid tunnistust, kus täpselt toimus siis nimetatud abielu rikkumine. Üks kohtumõistjatest tuli sisse ja ütles, et see toimus tammepuu all. Teine kohtumõistjatest ütles, et see toimus mastikipuu all. See oli kinnituseks, et nad tegelikult petsid, sest nimetasid vale puu nime. Ja Daniel ütleb nüüd, et nad on oma enda sõnast annud tunnistust, et nad valetavad. Joojakim, Susanna abikaasa, loomulikult mõistis õiglast kohut ja piiblipäevil tähendas see surmanuhtlust. Kaks kohtumõistjat mõisteti surma. See lugu siin, selle maali peal, raekoja kohtusaalis või raesaalis, kus õigust mõisteti, annab selge sõnumi nendele raehärradele, kelle ülesanne oli olla õiglane kohtumõistmisel, annab sõnumi neile, et nad peavad tõepoolest ka õiglaseks jääma ja valetunnistused või omavahel kokkuleppeline valetunnistamine on midagi, mis ei ole kohane õiguse mõistjale ning lõpuks tuleb karm kohus hoopis nende peale, kes valet tunnistavad.